Dwi'n meddwl na ymateb di gwrsafiad i'r sefyllfa presennol sgynna ni yn y byd. Lot bethau newid, a mae'n rili hawdd i galoni. Hefo beth sy'n digwydd hefo politics. A beth da ni'n ffeindio, tyd fan hyn yn y siop ar Llanrotha, dim yn lot o bobl yn dal syniadau hollol groes i gilydd. Ond dydy y ddadl ddim yn un sydd wedi cael ei datblygu eto yn llawn dwi'n meddwl. Mae gen i'n wsos yn cychwyn ar y 50fed. Mae gen i'n wsos yn llawn gymaint o wahanol bethau. Lot o bethau artistig, mae gen i bobl yn dod i ganu, mae gen i bob math o bethau. Hwnnw di ar yr ail diwrnod 16th, ie? Mae gen i weithdy trwy dydd hefo Lindsay Colburn. A mae hi jyst mor wych yn hwyluso sgyrsiau. Sut da ni'n dod hefo'n gilydd pan da ni'n dal syniadau gwahanol? Sut da ni'n ffeindio beth sydd yn rhedeg trwy hynna? Da ni gyd eisiau bywyd gwell i'n gilydd, does? Da ni gyd eisiau byw mewn lle saff. Da ni gyd eisiau bod yn gefn i'n gilydd. A da ni gyd eisiau gorau i'r gymuned. Felly, os da ni'n cychwyn o'r pwynt yna, fe dyn ni'n gweithio mewn gilydd, dim ond beth i'n daliadau ni, os da ni'n gweithio mewn gilydd y nod yna. A fydd o'n ddefnyddiol cael y tools yn y diwrnod yma i fedru symud ymlaen. A bod dwi eisiau hyn fod yn sgwrs sy'n cario ymlaen, dim jyst am un wsos, da ni eisiau hyn symud ymlaen am isod, am flynyddoedd rili does. Ar ôl y gweithdy yma hefo Lindsay trwy dydd, mae gennym ni bardd gyda'r nos, dwi'n edrych ymlaen i hwnnw fyd, mae hwnnw'n dod yn anhygol. Ond mae angen prynu ticedi o flaen llaw, mae gennym nhw'n siop y garreg yn Llanrotha, yn siop Dewi ac yn Port. Mae gennym ni Fulligans fan hyn yn siop y garreg, a mae gennym ni Iwan Balad yn ei croeso. A mae'r ddau ar ddangosfa yma'n mynd i fod ymlaen sy'n diwedd mis Mawrth. Yn ei weithdy hefo Gay Toms yn neud geiriau chwyldroedol ganeuon. A mae hwn yn mynd i fod i edrych i fod yn blentyn bach, i fod yn 90, da ni'n gwrthilog i hwn, mae'n gorau i bawb. Mae hwnna'n mynd yn hwyl. Un o'r pethau eraill sgynna'n wrthos yma ydy gweithdy sgwennu creadigol. A mae gyd amdan y pwnc tlodi bwyd. Mae hwnna'n beth pwysig fyd ydy. Mae'n rhan arall o edrych ar ôl yn gilydd. A jyst faint o dalan sydd yn yr ardal lleol, mae gennym ni Sian Orthi'n rhedeg hwnnw. A mae jyst yn neis cael pob at ei gilydd hefyd a rhannu y creadigrwydd mae sgynna ni. Mae'r manylion i gyd ar yn gwefan ni, felly sbiwch ar y manylion yma.